Piscina. E isso nem me fala. Isso, marido, não é doido? Lele, piscina, odkud ne sam se uživala. Tugo, osjećam se kako pada sam se odala i niko ne smije ništa da mi kaže. Pa i muž mi, niko. Svi kjuti, a ja uživam u tišinu. Iš. Koja tišina, Mari? Do ulaznih vrata se čuješ, Mari. A Mari, ja na tebe ne li ti falo? Ne. Znaš li ti na mene kako mi fališ, Mari? Kako ti falo? Kako ću tekno djete kad ti skrši prozor. O, Tugo, a Mari, dobro. Moraš li da dođeš? Zašto dojde da mi pokvariš dan kako kiša žetvu? Što je zor? A Mari, dojde da se smirimo. Pa ne li smo drugačke, Mari? Muži smo menjale, drugarstvo ne smo menjale. Ajde, Mari, ajde. Zbori se ti za tebe, da. Menjaš je ti i mužjama i drugačke. Ostavi ti kako čarape i menjaš je svi. A tako je i isti ti beva. I čarape i muži i bećari, svi ti smrde su. Mari, daj pruži ruku da se smirimo, ne se zakače kako pazarđija mladu stajku kad go zakače na pazar. Pruži ruku! Pa vidi, Mari, ni ruku za mirbu ne možeš ubao da pružiš. Prljava ti je! Prljava! A Mari, ni to i ne umeš da napraviš kako što treba. Znaš i tebe samo što ti dobro stoje. Ajde, kaži! Šamar na lice! Na moje lice šamar? Da! E, čekaj sad da te... Čekaj da te prašam nešto, čekaj! Prašam. Cijelu noć sam razmislovala. Šta? A Mari, onaj tvoj kad umre, koliko godina imaše? Pa, on... Ja imaše 35 kad umre on. Aha, on kad umre? Da. A on koliko imaše? Pa on 70. Mislu, da. A Mari, pa što se čudiš? On je duplo postar od mene. On kad imaše 40, ja imaše 20. On kad umre, imaše 70. Što znači neka ja sam imala 35. Ha, prosta matematika, Mari, prosta. O, Tugo, matematika je složena, ti si prosto i tako kje si umreš, Mari, mre, ja. Pa ti. Pa što, Mari, ide umru, ki umru, mlada i ubava, Mari, gledaj kakva sam, još sam si zgodna i ubava, a ti, pogledaj se, Mari, kako star čaršav izgužvana cela pred pranje kada je čaršav i to, on je čaršav i odmotili, što se valjav po njima. Ja sam takva. Da. E, ne, greška si, ja redovno si gi peglam čaršav i dobro se gi postiljam, a kad ke dzikne od moju tarasu, kad ke vidu kod tebe, zgužvani s brčkami, krivi kako putna kod je krivu palaku. Ja, a tvoji koliko su pravi? Kako putna kod je Veles? Ej, a Mori, po koji put? Po koji put više, ne znam po koji put da ti kažu, dosta se raspravljaš sa mene. Najozbiljno ti kažu, znači kje te udaro jedan puta, kje te na mamom da si ideš i tako da ti kažu pravo i put na kod je krivu palanku ima da si ispravi skroz, sve pravo kje se čini. Aha, ti pa si ga vidjela put na kod je palanku, ne moje. Ja što sam vidjela, ti des. I ne mi treba da mi praviš moj bed. Eve, po koji put ti kažu, neću više da zboru sa tebe i kje ti zavrtu grb i ti si dremi, da te ne vidu. Ej, Mari, Mari, vidi me! Ne, Mari, tu sam! A Mari, tu si i ti, ne znam zašto si! Idi si, kaži, ja ti neću! E, pa za to sam tu! E, da vidiš se!